Hai semua anak-anak, gimana kalau kita memakan apa ayo vitaminnya? Ini adalah sakotik ABC. Ini adalah untuk anak-anak dari mulai umur 5 tahun ke atas sampai 10 tahun. Coba ya, aku enak loh. Ada pakai cara A, C atau B. Banyak kan? Coba beli. Ini ada di apotek, ada juga di Alfamart, Indomaret, dan di lain-lain ada. Ini adalah untuk menjadi pikiran kita cerdas. Kita makan ya. Benar pemirsa, ini enak banget. Aku tuh ya. Dadah pemirsa.